바람이 불어온 그 밤에 꺼진 했던 조각들이 나. Da·ode uan Doctor Rajendra Prasad Road. Auto-o re·baenga, ripengrang grongna ine aganatenga. Re·banade arat kal·achim, indiba ripengrangni okamatani gimin re·baengjok. Anga gipinchi a·palchi ong·katna gita chanchiachim. Indiba ripengrangni okamatani gimin uangni kamko donggale re·bana gita nangengaha. Aro salrangba bilongen ding·enga da·alde. Sal ding·ani gimin arat kal·aba dakachim. Jeba ong·bo re·baengjok. Anga da·ode ramaosajok, soknasiengaha. Hai, ripengrang, sakantikon rimchaksotaia ge·gipin video-ona. Sal bilongen ding·enga da·alde. Dakeming anga uan India Gate-o, uan ang ki·sangchibak India Gate-ko nikatna gita man·enga. Jemangan angko rona gita ba grongna gita aganatachim uamangde da·oba sokbakujaenga. Anga sokbae call ka·atora angkon sengengachimna, re·bama re·bakuja, ong·katama ong·katbakuja, ukon koborna gita sengengachimna. Da·ode angade re·baenggnok inemna ong·katbaeaha. Da·o sokbae call ka·atode bisongde sokbakujaenga. Acha, jeba ong·bo anga sengsoegnok. Re·bachina adita somoira nanggen, minit 10, 15, batiba uan minit 30-rang nanggen. Anga sengsoaignok, rojoljole. Salrangde ding·engan dakpile. Amangjaengjok sal ding·akode. Jeba ong·bo anga bol salgimrangchiba chake dongaignok. Balwaba dongjaenga. Ia ka·e nikatna gita man·enga, skul bi·sarang bang·a da·alde. Dingtang dingtang skul bi·sarang uniform gane roramtokenga aro uan skul skigiparang uamangan rodilenga, guide ka·enga. Bang·a da·alde. Ua Delhi area-ni re·bama gipin Delhi-ni a·palchini re·baa ukode ma·sija. Bi·sarang bang·a da·alde. Skul bi·sarang rotokenga, an·sengenga. Ian ong·a India Gate. Iarang skul bi·sarang bang·a. Biaprang nina gita re·barang, indiba sal ding·a, chakna amja. Nichakna gita amangpilja. Ang ripengrangba sokbaha, sokbade, indiba video-de ka·jaha. Kema ka·bahabo, video ka·e mesokatna gitade man·jaengaha. Indiba ang ripengrangde sokbajok, sokbade. Uamangko rimchaksoanirangkoba video-rangde ka·atjahamo, jeba ong·bo. Anga dingtang dingtang video-rangko mesokatskaenga. Ian ong·a National War Memorial. Skang nabate biaprang an·sengbatjok, nambate tariaha. Skangde on·titi namkalja gita dakachim. Ua ka·e nibo. Namen an·senga biaprang. Mikkango maiba duty ka·e dongenggipako nikatna gita man·enga. An·senga biaprangde. Indiba sal ding·ani giminsa maiba maiba dakangpila, dongdika gita dakangpila. Ia ka·e skul bi·sarang biaprang nienga. Badia skulni ong·egen, ukode ma·sija. Da·alde bang·a dingtang dingtang uniform-o re·bagiparang bang·sitanga. India Gate-o skul bi·sarangan gapaiaha. Indiba public-rangde da·ode dakpile bang·kujaenga. Sal ding·ani gimin rogiparang bang·kujaenga. Attamchibarasa bang·gnok rogiparang public-rangde. Indiba da·ode skul bi·sarang bang·a. Pringni somoi da·o, 11:30 somoi ong·aha. Dakemin da·ode public-rangde bang·kujaenga. Biaprangde an·senga, bilongen nina nitobea. Indiba sal ding·anasa amsokangjaengjok. Mijarang aditan mikkarang waani gimin, da·ora sal ding·akon chakangna amjaha. Biaprangde an·senga. Rongtala biaprangba an·senga bilongen. Ian ong·a National War Memorial. An·senga biaprang aro iano warwaro dakgrik dinggrikao sianggiparangni bimingko see rakkienga. Iano ia ka·e A·chik saksani bimingko nikna gita man·aha. Ian Sanja Marak. Ian sku Assam Rifle-ni ong·a. Anga mijaoba sandibeachim indiba nikja, indiba ia da·alo Sanja Marakko nikna gita man·aha. Uan an·ching A·chikrangoniba iano gnang. Maina warwaro sianggipa manderangko gisik ra·na gita iano bimungrangko see donenga. Dakemin nisoenggipa ripeng sakantikon mitela aro sakantinan bye bye.